ets el Messies. Tothom ho creu, però jo sé que tu no ho ets. I a mi, no em faries pas un miracle? I morirem ara, redimint l'home del pecat i carregant les seves culpes. Que no sents quantes acusacions presenten contra tu? On són vostre braó i la valentia davant del meu coltell?